welcome back to my YouTube channel. So, ketemu lagi sama aku. Di video kali ini aku bakalan bikin makeup tutorial Harley Quinn yang pasangannya Joker. So, kayak gimana makeupnya? Ikutin terus ya. Jadi guys, sekarang aku udah pakai kerudungnya. Ini warna merah sama warna biru, tapi aku belum makeup. So, langsung aja kita ke tutorialnya. Jadi guys, di sini aku bakal kasih tahu dulu alat makeup yang pengen aku pakai. Ini aku pakai ini. Terus ini biasalah eyeshadow yang sering aku pakai buat tutorial gitu. Kayak gitu. Terus ada lip tint. Mau fokus. Terus ada ini yang namanya eyeshadow biru. Ini guys. Terus aku pakai eyeliner yang spidol. Sekarang mau fokus. Oke guys, langsung aja aku pengen pakai yang namanya eyeshadow biru. Oke. Langsung aja ke mata ini guys. Aku pakai tangan aja biar gampang gitu. Here I stand, I know I walked away, had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. Spend there all alone. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. Yang kedua aku bakalan pakai yang warna merah. Guys, jadi aku sekarang pengen pakai love gitu. Di sini aku bakalan gambar love. Jadi aku pakai eyeliner gambarnya. Here I am, I know it's been a while. I was in denial about my life. Here I stand, I know I walked away, had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. Spend there all alone. You should go back home, go back home.
go back home, go. That's where you belong. Aku pasin dulu buat kalian udah yang belum subscribe channel aku, buruan subscribe dan jangan lupa aktifin notificationnya supaya setiap aku upload video baru kalian langsung dapat notif dari aku. Here I am, know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home. So guys, buat kalian yang suka sama video aku, don't forget to like, komen di bawah, dan jangan lupa kalian subscribe. Go back home. See you my next video, bye.